Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 12 May 2023. Tili mu nyengo ya Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 15 kuyamba ndime ya 22 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mapis Prince, wophunzira pa St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Ndipo salimo yathu ndi salimo 57. Mthenga wabwino uchokera mu uthenga wabwino wolembedwa ndi Yohane mutu 15 kuyamba ndime ya 12 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Christopher Chatsogola kuchokera ku St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Tsono abale adapangana kuti Paulo ndi Barnabasi apite ku Yerusalemu kukakambirana ndi atumwi ndi akulu ampingo za nkhaniyi. Mawu oyamba. Mawu m'buku la ntchito za atumwi 15 ndi 1 kulekeza 6. Anthu ena ochokera ku Yudeya adabwera ku Antiokeya naphunzitsa abale kuti ngati simumbala potsata mwambo wa Mose simungathe kupulumuka. Koma Paulo ndi Barnabasi adatsutsana nawo kolimba. Tsono abale adapangana kuti Paulo ndi Barnabasi ndi abale ena aku Antiokeya apite ku Yerusalemu kukakambirana ndi atumwi ndi akulu a mpingo za nkhaniyi. Mpingo utawatuma adadzera ku Fenisia ndi Samariya akufotokoza za mmene anthu osakhala Ayuda adatembenukira mtima. Mawu amenewa adakondweretsa abale onse kwambiri. Pamene adafika ku Yerusalemu adalandiridwa ndi mpingo ndi atumwi ndi akulu ampingo. Paulo ndi Barnabasi adafotokozera ntchito zonse zimene Mulungu adachita mwa iwo. Koma okhulupirira ena amene kale anali mgulu la Afarisi adayimirira nati nkofunika kuti okhulupirira a mitundu ina awumbalidwe ndiponso awalamule kuti azitsata malamulo a Mose. Tsono atumwi ndi akulu ampingo adasonkhana kuti aone bwino nkhaniyi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 15 kuyamba ndime ya 1 kulekeza ndime ya 8. Ine ndine mpesa weniweni ndipo Atate anga ndi mlimi. Iwo amadula nthambi iliyonse mwa ine imene sibala zipatso, ndipo nthambi iliyonse yobala zipatso amayitengulira kuti ibale zipatso zambiri koposa kale. Inu mwayera kale chifukwa cha mawu amene ndakuwuzani. Khalani mwa ine ndipo ine ndidzakhala mwa inu. Nthambi singathe kubala zipatso pa yokha ngati sikhala pa mtengo wake. Momwemonso inu ngati simukhala mwa ine. Ine ndine mpesa, inu ndinu nthambi. Munthu okhala mwa ine
ndi inenso mwa iye amabereka zipatso zambiri. Pajatu popanda ine simungathe kuchita kanthu. Ngati munthu sakhala mwa ine amantaya kunja monga nthambi yodulidwa ndipo amauma. Nthambi zotere amazitola naziponya pa moto ndipo zimapsa. Ngati mukhala mwa ine ndipo mawu anga akhala mwa inu, mupemphe chilichonse chimene mungachifune ndipo mudzachilandiradi. Atate anga amalemekezedwa pamene mubereka zipatso zambiri, ndipo pakutero mumaonetsa kuti ndinu ophunzira anga enieni. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, lelonso Mulungu walankhula nafe ndipo akutitsimikizira kuti sitingathe kuchita kanthu opanda Mulungu. Sitingathe kubereka zipatso zabwino opanda Mulungu. Opanda Mulungu kukhala chiyambi ndi mathero a ntchito zathu, zipatso zake sizimakhala zabwino konse. Zipatso zabwino zimabwera pokhapokha ngati talumikizana ndi Mulungu amene ndi wabwino ndipo ndi wabwino kotheratu. Kuchokera mu ubwino wake tikamukhulupirira, tikamumvetsera, tikamutsata ndipo tikalumikizana naye kwathunthu, ifenso timakhala abwino. Ndiyo kuti moyo wathu ndi zipatso zimene tingabereke zimakhala zabwino zokhazokha. Koma ngati tichita zinthu patokha opanda Mulungu, opanda Ambuye Yesu, sizimakhala zipatso zabwino, chifukwa sizidalumikizane kwathunthu ndi Mulungu amene ndi wabwino ndipo ndi wabwino kotheratu. Sizidalumikizane kwathunthu ndi Mpulumutsi amene ndiye Yesu, amene akutitsimikizira kuti amachita kufuna kwa Atate nthawi zonse. Mawu athu amene tawerenga makamaka a Muthenga Wabwino akutiphunzitsa kuti tilumikizane ndi Ambuye Yesu mu ntchito, mu mawu, mayendedwe, ngakhalenso makono anu, mavalidwe amene tilumikizane ndi Ambuye Yesu, tilumikizane ndi Mulungu, kuti zipatso zimene tingaonetse zikhale zabwino ndi zokhalitsa. Zipatso zimene timabereka ndizo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku zimene timaonetsa, ndizo ntchito zachifundo zimene timagwira, ndizo mawu abwino amene timalankhula kwa anthu anzathu. Zonsezi zikubwera chifukwa cha mawu a Mulungu amene tamva, amene kuchoka mawu amenewa akubereka zipatso zonsezi. Nde powerenga kuchoka mu Uthenga Wabwino wa Yohane yemweyu mutu 1 paja amachita kunena kuti pachiyambi padali mawu, namatsimikiza kuti mawu amenewa ndiye Yesu. Choncho ndi mawu amenewa tikawamva ndi kukhala mwa ife timalumikizana ndi Yesu amene ali mawu, ndipo ndi mawu amenewa timakhala tibereka zipatso zabwino. Ambuye Yesu lero atipatsa chithunzithunzi cha mtengo umene uli ndi nthambi. Ndi nthambi mukayidula simungayembekezere kuti ikagwa pansi pakapita nthawi mupite mukatenge zipatso ayi, chifukwa imauma, imakhala yopanda ntchito. Chifukwa chimene chinso nchimene afuna kuti chioneke mmoyo wa Khristu aliyense. Ngati afuna kukhala Mkhristu obereka zipatso zabwino, alumikizane kwathunthu ndi Ambuye Yesu, alumikizane kwathunthu ndi Mulungu. Ntchito zathu zikapanda kukhala kuti zalumikizana ndi Mulungu, zachokera mwa Mulungu, sizimakhala ntchito
zobereka zipatso zabwino, zimakhala ntchito zokhumudwitsa Mulungu nthawi zonse. Ngakhale mu mpingo umene tikudziwa muli anthu ambiri amphatso zosiyanasiyana, osati ansembe okha, akhristunso odalitsika ndi mphatso zosiyanasiyana. Akayamba kunyada namakayima paokha kuti ine poti ndini mphatso ya ulaliki ndikalalika pandekha ndasiya mpingo, ine pokuti ndini chocho zotsatira zake zochitika zakumene kuja sizimakhala zokhalitsa, zimakhala zakanthawi kochepa. Ngakhale mabanja athu omwe kubwera ku mpingo kudzamanga ukwati, ansembe kutidalitsa, kungopita ku nyumba, momwe tapitira ku nyumba osabweranso kutchalichi kukapemphera, kumangotumizana la Mulungu lero pitani mukapemphere. Ife osapanga tisayembekezere kuti banja lotere lingabereke zipatso zabwino. Ngakhalenso usembe umene kulandira sakramenti la unsembe kumangochita misa, mapemphero ena osachita, zija timatchula divine office osapangayi, mapemphero ammawa kapena madzulo timapangaja osapangayi, kumangoti ndikachita misa. Moyo wathu sumakula, utumiki wathu sumakula, subereka zipatso chifukwa nthawi ndi nthawi sukulumikizana ndi mpulumutsi, sukulumikizana ndi Yesu amene watiyitana. Ndiye lero ntchito imene akutipatsa mu uthenga wabwino ndiyo kulumikizana ndi Mulungu nthawi zonse. Tilumikizana ndi Mulungu potani? Tikulumikizana ndi Mulungu poyamba pa moyo wa mapemphero. Paja pongofuna kuphunzitsana timati kupemphera ndi kucheza ndi Mulungu. Ndiye kuti Khristu aliyense kuti alumikizane ndi Mulungu koyambirira akonde kupemphera kuti adzimva kuti Mulungu akuti bwanji. Yesu adzitha kupereka nkhawa zake ndi zimene akumva kwa Mulungu. Tikati kucheza ndiye kuti wina akuyankhula, wina akuyankha, wina akuyankhula, ndiye kuti Mkhristu ayenera kutangidwa kumva mawu a Mulungu kuti alumikizane ndi Mulungu. Ife Akatolika, Mkhristu akuyeneranso sakukhata kumva mawu a Mulungu okhawa, koma akulandira masakramenti. Tilandira masakramenti ena onse, sakramenti la Ukaristiya, sakramenti la kulapa, makamaka ili sakramenti la kulapa limene nthawi zambiri limakonda kulitchula sakramenti la anthu oyera, chifukwa pakati pa oyera onse mwina kupatula amayi Mariya, ndiye kuti oyera onse ndi anthu amene adali ochimwa koma olapa, kwadzaza kumwamba ndi anthu ochimwa amene adalapa. Ndi sakramenti la kulapali limene tsopano mu mpingo wathu ambiri taliwala, ndiye lofunikira kwambiri. Satana wadziwa zoti ndi sakramenti imene kuti panga kukhala anthu oyera, amatiwuza kuti ayi musalape ayi. Mwinanso chifukwa chakubwera kwa kuchuluka kwa mipingo, inanso akutiwuzanso osakalapa kwa ansembe ndi anthu anzanu amene aja. Zimene zikutifowoketsa ndiye tayamba kunyozera sakramenti la kulapa, nkumayembekezera kuti kakhale oyera. Ndikukhulupirira kuti kuyera kotere sitikupeza, chifukwa kuyera kwenikweni timakupeza pamene tazindikira kuti tachimwa, ndipo tikulandira sakramenti la kulapa limene sakramenti la anthu oyera. Ino ndine lero Mulungu atithandize kulumikizana ndi Mulungu m'mawu ake ndi mu ntchito zathu. Atithandize kukonda kupemphera, atithandize kukonda kulandira masakramenti mu mpingo, ndipo pomalizira nthawi zonse atithandize kubereka zipatso zabwino pakati pa akhristu anzathu, khale pakati pa akhristu akunja. Ndimakonda kubwereza motere: Mkhristu tikamusanganikirana ndi anthu akunja, nkusazindikira kuti uyu ndiye Mkhristu, uyu ngwakunja, uyu ndiye Mkatolika, uyu ndiye Mkhristu mwa mpingo wina, ndiye china chake chalakwika. Ndiye kuti Chikhristu chathu chikungokhala chikungoonekera ma zovala zakalala za mpingo zimene tavala, zingoonekera nyumba zimene tikulowa, koma sizikutisintha kuti tioneke osiyana ndi anthu ena. Ndimati nkuyitaneni kuti ngati mufuna kuti mupindule mukutalumikizana ndi Mulungu inde m'mawu ake, esetsani kuti mawu a Mulungu aja akuonetseni osiyana ndi anthu akunja. Mukangofika pamenepa kuti mutakhala pakati pa anthu akunja, anthu kukulozani kuti awa ndi akhristu, nanji nkupitiriza kunena kuti awa ndi akhristu akatolika, inu dzitchuleni kuti odala, chifukwa Chikhristu chikutisandutsa osinthika. Chikhristu chikutisandutsa kufanafana ndi Mulungu, ndipo kufanafana ndi Mulungu
ndiko kukhala ndi makhalidwe a anthu oyera, ndipo kukhala ndi makhalidwe wa Mulungu umene ndi moyo oyera, ndi moyo wachifundo, ndiponso moyo okonda zolengedwa za Mulungu. Amen. Sangalalani, ino mafuko ose,